Mae dad wedi cael dylanwad mawr ar yng ngyrfa i. Yn amlwg yn gwylio fe yn Ware i Gymru a Scarlett yn tyfu lan a gyd o'n i moyn neud oedd dilyn yn olion trade. Ond does ddim lot o bobl yn ystyried faint o ddylanwad gath mam ar yng ngyrfa i hefyd. Eblaw mae pobl fi wedi tyfu lan yn gweld hi'n neud pob dim amdano fi tra bod dad yn y chwe gwlad, wrth gwrs yn ware, ond mynd syth mewn i hyfforddi fyd. So pwy oedd yn edrych ar ôl fi a mynd â fi i ymarfer a golchi kit a dod i wylio fi pob penwythnos. Oedd mam, o'n i'n clywed hi pob gêm, o'n i yn Twickenham o ware i tîm Cymru 7 bob ochr. A ddi'n dechrau gweithio a ni fel ni'n gallu clywed yn gwybod yn union ble mae hi a ddi'n fyna chwifio brichau a ni just fel, shwmai iawn. Fi'n ddiolchgar iawn i'r cefnogaeth mae hi wedi rhoi i fi yn yng ngyrfa i. Ond falle oedd un tro'r yng ngyrfa i, o'n i ddim cweit mor ddiolchgar oedd hi'n tyfu lan yn Tumble, o'n i'n ware i tîm ieuenctid Tumble a oedd tîm ieuenctid ni oedd y gorau oedd byth di cael yn y clwb. Ni'n cofio mynd lawr i Hendy Gwyn ar nos Wener, a y dyfarnwr yn gwybod fai mor dda o'n i, ddim arfer a colli gemau. Felly oedd e'n trial ei gorau glas i gadw Hendy Gwyn yn y gêm a rhoi popeth iddyn nhw. Oedd mam ddim yn hapus. O'r ochr, ni'n clywed hi yn dechrau gweiddi. Not again, referee. What was that for? Another penalty. Ni'n cofio codio un ryc, y dyfarnwr y chwythu chwiban. A ni'n meddwl, nes i ddim byd yn wrong, ond wedlais i'r dyfarnwr wedyn ni'n cerdded tuag at mam. Right, os ti'n cadw gwyddau fel hyn, bydd rhaid fi stopo'r gêm, neu bydd rhaid ti fynd. A oedd mam yn gweud, nes i ti'n mynd i gadw dyfarnu'r gêm fel hyn, na fi'n mynd i cadw wyddi. A Dan yn gweud, fi'n meddwl bod fi'n dyfarnu'r gêm yn iawn. A oedd mam yn gweud, ti'n meddwl yn wrong. A hi gath y gair ola, a dyma'r dyfarnwr yn dod nôl nawr, gyda'i cymffon trwy'i goesau fe, a'r boys y gyd ar y car nawr yn edrych at y fi, a ni fel sa'n gwybod beth i'n neud, a fi dechrau'n cochi, a wedyn ni'n gweld y dyfarnwr yn dod nôl, a fe'n dechrau cochi. O'n i yn ddiolchgar iawn o faint o gefnogaeth mae hi wedi rhoi fi yn yr adeg yna, falle ddim mor ddiolchgar, ond hwnna oedd moment mwy embarrassing fi ar y car rygbi.